Hmar hi khuonu hnam mi pek a nih. Lusei ni chun Lusei anga um chu a ṭha a. Vai ni chun Vai anga um khawm chu a ṭha a. Hmar ni chun Hmar anga um khawm chu a ṭha nawk zuol a nih. Sap annawleh Vai ni si lova anni anga um tum ṭal ṭal chu khuonuin a siem dan che ni kher naw nih. Hmar i ni phawt chun Hmar anga um kha khuonu mi siem dan a ni lem a nih. Hmar i ni chun Hmarin um la, Kristien i ni chun Kristien takin um rawh. Hmelsiet leiin hming a sie ngai naw a, nungchang ṭha naw hin hming a suksiet lem hlak a nih. Pathien sandamna chang ding khawm ni sien la, Vai ṭawng le ṭawng dang danga piengthar an um hriet ding la um kher naw nih. An lo um pal el rawi maw? Mi sandamna chang danhai chu ei va hriet vawng ta naw leiin um khawm lo um pal thei an nih. Hla siemtu chun kan ṭawng ngeiin Lalpan a mi biek a lo ti a ni kha. Hla siemtu bawk chun hnam dang dan ṭhahai la veng ei ta a lo ti a. Ana chu mani ṭawng theinghila, mani hnam inzapui khawp hiela hnam dang dan ṭhahai lak khawm chu a ṭha chuong kher nawh. Khuonun hnam a mi pek Hmar hi inza rawh. Hmar i ni chun Hmar takin um la. Hmar i ni chun Hmar takin inchei rawh. Hmar i ni chun Hmar takin i hnam hmangai rawh. Hmar i ni chun Hmar takin i hnam silfen ngaina rawh. Hmar i ni chun Hmar hnama indintu che Pathien theinghil ngai naw rawh. Hmar i ni chun i ṭawng inzapui ngai naw rawh. Hmar i ni chun Pathien inza tak la, Pathien thupek angin suol hi maksan ngam rawh. Hmar i ni chun Pathien chanchin ṭha hril hi sina nei rawh. Hmar i ni chun Pathien hi theinghil ngai naw rawh. Mi siemtu ṭawngbau, Thuvar bung 14 chang 34-a, felna hin hnam a chawimawi a, suolna ruok chu tu ta ding khawma hmusit umna a nih, a lo ti angin, nang i fel chun hnam fel a ta, ringum lova i suol ruok chun hnam chu mi hmusit umna hung ni hlak a tih. Isai bung 60 chang 12-a, i rawngbawl nuom naw hnam le ram chu a bohmang awm si a, a nih, chuong hnamhai chu suksiet derin um an tih. Ngaituhai, thil ṭha ei ti dan le ei ngai danhai iem ṭha ei la ti sa, chu chu la belsa inla ti dan ei nei a um a ni chun, comment tieng panga aw, comment tieng panga khan aw, ṭha ei ti danhai hung ziek tlang ei tih. Ka lawm e.